cellphone. Nagkuyog kami man kin darling ko ta barbaro ti jacket na. Dito manen. Darling ko, parang tanga. Nice. Bagangay ti amo mo gamin kanya mi darling no darami cellphone met tila mabid video min tapno ti kastaan bagla may upload mi mit. Talma ka nga road. Okay. Uwi ka dito. Masarap. Ayun na yung green. Ano pa yung mawawala? Picture ya darling kuha ko. Stay put ka lang. Ako na lang. Ako na lang. Stay put lang daw. Stay put daw lang ako. Di, wag lang sabihin mo namang steady. Wag naman stay put. Parang stay put. Ganyan lang ako. Oh. Stay put. Stay put. Ang gulo mo, darling. Kung kumaganyan at nakakaniya ka. Abang binabawal na lang.